Do Parlamentu Europejskiego wraca sprawa kontrowersyjnej umowy handlowej pomiędzy Unią Europejską a Kanadą. Europosłowie zajmą się CETA-ą już w najbliższą środę. O szczegółach ze Strasburga Wioletta Czarnomska. W tym miesiącu podczas czterodniowej sesji plenarnej Parlamentu Europejskiego w Strasburgu zostaną poruszone takie tematy jak umowa handlowa pomiędzy Unią Europejską a Kanadą, zasady antyterrorystyczne i przyszłość Europy. W środę Parlament podejmie ostateczną decyzję w sprawie CETA, a kanadyjski premier przyjedzie z tej okazji do Strasburga. Umowa wywołała sporo protestów i potrzebne jest jeszcze wsparcie ze strony prawodawców w państwach Unii Europejskiej. Najważniejszą debatą i później głosowaniem będzie kontrowersyjna umowa gospodarczo-handlowa Unii Europejskiej z Kanadą, czyli CETA. Tekst umowy razem z załącznikami to około 1500 stron. Wielu polityków, ale także zwykłych obywateli zgłaszało poważne zastrzeżenia, między innymi dotyczące możliwości zepsucia europejskiej, a także naszej polskiej żywności. Kanada jest jednym z największych producentów żywności modyfikowanej genetycznie, czyli GMO. Już wcześniej polskie Ministerstwo Sprawiedliwości alarmowało, że wprowadzenie w umowie sądów arbitrażowych faworyzuje wielkie koncerny kosztem rządów narodowych. Stąd nie ma jednomyślności w poszczególnych grupach politycznych, ale istnieje przekonanie, że CETA zostanie jednak przegłosowana, czego czytelnym dowodem jest wpisane w nasz czwartkowy program przemówienie premiera Kanady, który przybędzie tutaj do Strasburga. Mówi europoseł profesor Mirosław Piotrowski. Parlament w Strasburgu odwiedzi także nowo wybrany prezydent Austrii, który wygłosi uroczyste przemówienie jutro w samo południe. Europosłowie zajmą się też nowym prawem antyterrorystycznym. Zasady mające powstrzymać powracających bojowników dżihadu i samotne wilki, takich jak zamachowiec z jarmarku świątecznego w Berlinie, zostaną przyjęte razem z obowiązkowymi kontrolami granicznymi w Unii Europejskiej. A to wszystko w ramach starań, aby zapobiec powtórce ataków jak te w Paryżu czy Brukseli. Europosłowie mają również wielkie plany wobec Unii Europejskiej przed jej nadchodzącymi 60. urodzinami. Chcą poprawić m.in. sposób zarządzania kryzysowego, tworząc specjalny budżet dla strefy euro. Decydenci unijni będą także debatować na temat pomysłów związanych z redukcją zanieczyszczeń. Z Parlamentu Europejskiego w Strasburgu dla Informacji Dnia Wioletta Czarnomska.